Ramchung ramleng vawlei kili a ṭhu diarmi Laimi phun nan zate tuzan thlan 11 Pathian ni zan ah Rungtlang au thawng in lunglawm tein kan rak in don ṭhan hna. Tuzan zongah mipi nan thazaang pek kan herh. Mipi dirpi kan herh. Kanmah Rungtlang au thawng lawng in kan au kho lo. Mipi nih na kan zoh lengmang ruangah a liam ciami caan zongah kan rak kal khawhnak si ti kha pakhatnak bik vun langhter kan duh. I tuzan ah hin kannih nih special guest kan sawm mi an um lo. Atu screen chung an rak kan hmuhmi hi atu tiangah pahnih si lai i Pu Kep Hnin le keimah Fung Hmung pahnih kan si i hlasa ding farfar hi Zoom line tlawmpal te a vun buai deuh ruangah tu hnu minute 5 10 hrawng ahcun a rak lut lai. Kanmah pathum hi tuzan ah Rungtlang au thong in aiawh in rak au ding kan si. I lawmhnak bia pakhatnak bik ah kan rak chim cang bantukin mipi hna nih tu i na kan zoh tikah hin rak kan chuahtak sawh hlah u. Kan dongh tiang rak kan zoh piak ko tuzan tampi sau bik kan ṭhut kho ah nazi 2 chung hlei kan ṭhu kho lai tiah kan i ruat lem lo. Sihmanhseh mipi nih a herh nan ti khuaisen ruahnak tete le biaruahnak chungah a hlunghlai si ahcun duh le nazi 3 tiang zong ṭhut ding kha cu kannih nih kan rian si caah ready kan si ko timi te zong kha vun chim kan duh. Cu lawng hlah atu ah tilim operation a vuilinak a kal cuahmah nan vun theih lai. Thantlang zong lak dingah kan ralkap hna nih timhtuahnak nganpi an ngeih. A luh zong an luh hnawh cuahmah hna. Cucu aho thawng in dah kan kal khawh ti si ahcun nanmah kanmah mipi hna dirpinak le Bawipa lamhruainak thawng in kan kal khawhnak a si. Cu lawng si lo, atu ah update thar pakhat a vun lutmi cu Bawipa nih kan ralkap hna a ven hna, a umpi hna. Zapi tampi nih nan theih lai. Halkha khuathar in Thantlang lei a vun kal si ahcun Timit phak hlan ah chukzuannak pakhat lungpang lawng te umnak Keivang zuan timi tlang kha nan theih lai. Mah i ralhrang a ṭhumi hna, hmunhma a khuarmi hna tuni ah kan ralkap hna nih an lak khawh cang. Hi kan i lawm taktak si. Hi hriamnam an laknak le hriamhma a tuarmi kanmah ralkap lei zong a um ti cu kan theih. Natein nunnak a liammi cu an um sawh lo. I Bawipa cung zong kan i lawm. Mipi zong nih thlacamnak in bawm rih hna usih. Lak lawng a ngah lo i hmunhma khuar silole hmunhma kha kilven ralhrang lut kho ti lo dingin kan ralkap hna nih an kilven kha herh caah cucu an kilven khawhnak hnga ding ahcun a pakhatnak bik ah Bawipa nih umpi kha a herh i a pahnihnak ah nanmah kanmah mipi hna nih kan dirkamh hna lo le thazaang kan pek hna lo le chawva in kan pekchan hna lo ahcun anmah zong a cawlcang kho dingmi minung an si ve lo. Cucaah tuzan caan zongah dirkamh hna usih, ṭanpi hna usih ti kha pakhat update tuah bantukin vun chim chih ka vun duh. Cu lawng si lo tuzan ah hin ka hin guest kan i tel lo tiin nam chuk tuk hna cun rak kan zoh ve hlah u ti. Kanmah zong hi keimah aa ti bakmi cu kan si ve na tein catang lei ahcun tang hra chim lo tang sarih hmanh a awng lo mi zong kan si kho men. Puke hi cu ka thei lo. Kei cu tang sarih hmanh ka awng lo i lih chim a ṭha lo i hmaan tein ka vun chim ko lai. Ka hin siseh farfar zong a rak lut cang. Tuzan ah hla dawh dawh hla ṭha ṭha kan ngai lai. Cucaah cun kanmah hi zeidah kan chim lai timi hi chim ding tete tampi tuzan ah um lai. Mipi hna zong nih kan bia hi a dikmi si maw, a cang khomi si maw, a si kho lomi si maw ti zong kha nanmah zong nih cuai rak kan thlai piak ve u law a si kho lomi pipi hna kan chim sual si ahcun comment tete khan rak kan si ko u, a si kho lomi chim hlah cu rak kan si ko u. Natein a si kho lomi le a dik lomi bia hi tuzan ah chim kan i tim lo. Atu ah a cang cuahmahmi kong he chim awk ṭhami kan chim lai. Operation kong he chim awk ṭhami kan chim lai. Cun atu i rung operation a vui hnihnak crusade nih a kalpi cuahmahmi khuakhat hnu khuakhat state hnu state pakhat in an kalpi cuahmahmi kong tete he mipi sinah update awk a ṭhami tete cun kan kalpi ning a tlam a tlinnak tlinlonak tete zong ka hin bia ṭha ṭha kan i ruah hna lai. Pukep nih question a kan tuah lai, keimah nih ka leh lai, keimah nih question ka tuah lai. Cuticun biaruahnak bantuk kan tuzan cu zalong tein kan kal hna lai i a herh si ahcun farfar zong kha bawmh kan vun hal pah lai i hlasak lawng si loin. chim zong a kan bawmh pah ve lai, hal zong a kan bawmh pah ve lai, khati khan zei kan ti lai, nuamh caan cu si lo nain nuam te le thatho tein bia kan i tuah ṭi hna lai. Mipi tu tiang a kan zohtu nan cung kan i lawm. Ti kha lawmhnak bia le biahmaiṭhi ah vun chimmi si seh law. Ok, siseh, Pukep na dam maw? Ok, dam te. Siseh, tuzan ah biahalnak si rih loin tuzan hi ka rungtlang au thong ah ka ṭhut tikah mipi sinah zei bantuk dah lunglawmhnak bia ka chim lai, zei bantuk dah nangmah nih naa rak i timhmi a um hrim lai tiah zumhnak ka ngei. Cucaah nangmah nih lawmhnak bia maw, na lung i ummi bia maw, na vun chim lai i cu hnu tu cun biahalnak tete a herh ningin biahalnak zong kan tuah te lai. Nangmah zong nih rak i ruat cia ve. Mipi hna zong nih kan tling kan tlak lo tein rungtlang ai awh, rungtlang thong ai au thong ai aw in a ṭhumi kan si ko caah kanmah le kan thluak nih a phak khawh tawkmi biahalnak te zong kha rak kan tuah ve ko u. Cuticun nuam tein a kan zohtu le tuzan rungtlang au thong kan za tein bia kan i ruah ti hna lai ti kha si. Pukep kha caan kan vun pek lai siseh kha nangmah. Siseh ka lawm. Caan ṭha a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat um ko seh. Tuzan caan tiang zong lam a kan hruai i hi rungtlang au thawng ah a kan telpi pengmi kan Pathian hi a min thangṭhat lo awk ṭha lo. A pahnihnak ah rungtlang au thawng a kan zohtu vialte le Hakha CDF a support tu vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ti kha vun chim ka duh. A pakhatnak ah biachim ka duhmi kum 2000 le kum 20 le kum khat in kan dothlennak aa thawk. Aa thawkka in nihin ni tiang hi Pathian nih a ka zaangfah i ram le miphun caah hin ka si khawh tawk tein rian ṭuan kaa zuam. Cu chungah chim ka duhmi pakhat cu zeidah um ti ahcun mipi hna nih heh tiah mipi hna sinah phaisa kan in kholh hna i heh tiah nan thawh. Heh tiah nan kan ṭanpi. Heh tiah kan ralkap hna nan ṭanpi hna. Cu he pehtlai in chim ka duhmi cu cucaah cun kan dothlennak a dih hlan lo mipi nih thazaang nan chuahmi hi a fawinak cun a dongh tiang hi kalpi i rianṭuan hi kaa timmi si. A ruang cu mipi nih thazaang nan chuahmi hi a lakka a si lo ding hi kaa zuam timi te kha vun chim ka duhmi si. Cucaah cun mipi hna nan tha ba bak ve fiang tein kan theih. Asinain kan tha ba bak ve. Asinain kan kalpi ding cu zeidah si ti ahcun kan dothlennak a dih tiang hi kan ṭanṭi i kan kalpi ding si timi kha chim ka duhmi si. Mipi hna nan um chung paohpaoh a phi kan chuah hlan lo tiang hi ram le miphun caah hin biatak tein rianṭuan kaa timmi si. Kei hi timi kha vun chim ka duhmi si. Zei ruangah mipi nih chaw le va nan thawhmi hi a lakka hrimhrim a si lo ding hi keimah le ka si khawh tawk tein kaa zuam peng lai ti hi chim ka duhmi si. Tuzan caan zongah Rungtlang au thawng ah vun kan zoh rih u. Zeidah kan herh? Zeidah kan zei ruang ah dah Rungtlang au thawng hin kan au? Kan unau rual, kan ṭa rual pathum te lawng kan si. Tuzan hoi hna hi vun kan zoh hmanh u. Asinain nan lungdong ma dong hlah. Keimah pakhat lawng ka si zongah ka au peng lai. Kan dothlennak a dih hlan lo paohpaoh ka au peng lai timi kha vun chim ka duhmi si. Cucaah cun kan herhmi tu hi rak kan zohpiak thiam u timi kha mipi sinah nawlnak le upatnak he vun chim ka duhmi si. Tuzang caan zongah zeidah kan herh mipi hna? Kan ngeihmi chungin ram le miphun caah kan siantawk te thazaang chuah dingin ka vun in sawm ṭhan hna. Zei kan ti hnga? Kan ram nih a kan herh bantuk in kan ram caah hin a thar in thazaang la ṭhan hna usih. Mupi cu an chim lengmang hi. Mupi cu vansang deuh ah a kai thluahmah i thazaang a ṭhawng chin thluahmah an ti. Thazaang aa lak chin thluahmah an ti. Cu ve bantukin kannih zong hi mupi bantuk kan si ve. Kum thong hnih le kum 20 le kum khat lio le atu hi vun i zoh hmanh u law mupi bantuk kan si ve. Cucaah cun atu lio te hin thazaang chuah chinchin hna usih timi kha ah hika hmun hin Rungtlang au thawng in vun chim ka duhmi si. Cucaah cun kanmah le kan si khawh tawk te tuzaan caan zong ah hin kut vun samh ṭhan ding in hika Rungtlang au thawng te hin kan vun in sawm ṭhan hna. Pu Fung le Pu Kep le Farfar nih Rungtlang au thawng tein kut samh ding in tuzaan caan ah kan vun in sawm ṭhan hna timi te kha biahmaiṭhi ah vun chim ka duhmi si. Tuzaan zongah Farfar a cungah kan i lawm tuk hringhran. Thazaang a vun kan pek lawng si loin tuzaan hi cu Hoithen zong tampi vun tuah ve a hau lai i rak i ready cia selaw bia zong tampi a vun kan leh ve lai ti kha farfar zong nawl pah le upat pek pah in vun chim ka duhmi si. Na cungah kan i lawm tuk timi kha farfar vun chim ka duhmi si. Tuzaan caan ah mipi vialte a kan zohmi hna kan lungdong bak hna hlah usih timi kha a donghnak bik te ah a vuikhatnak ah vun chim ka duhmi si. Pu Fung ka lawm. Siseh, mipi zong nan kut nan rak kan bengh piak cio lai tiah zumhnak kan ngei kan i lawm taktak. Ah si. Pukep na lungthin takin nangmah na lungput tete zong na vun langhter i kan i lawm taktak. E for for kha atu kan vun chimmi kha na vun tlai kho ma tlai kho lo dik. An tlawmpal te nangmah kha line le nangmah pumpak men lo ruang te khan minute pakhat hrawng te kha na vun zalo deuh e. Atu i timit kei vang zawn kha na vun thei ko lo ma? Na mic kha zalo kho vun ong ko anga ko. Oh, ka thei ko. Okay. Mah kei vang zawn i ummi ralhrang na kha atu hi kan ralkap hna nih an lak cang cu zeitluk in na nuam na van i nuam maw? Okay. Bawipa thaw an si kan kut beng hna sih. I cucu vialte cu zei ruang dah kan lak khawh ti cun Bawipa nih cun a kan umpi peng ko. Thla kan cam paohpaoh le amah kan i bochan paoh cun Bawipa nih an kaltak lo. I cucu cu kan ralkap hna hmangin mipi hna nih kanmah le kan si khawh tawk chawva kan chuahmi kan ralkap hna nih an nun an thap bantuk in mah nih kan chawva kanmah le kan si khawh tawk kan hmunhma cio in kan rak tuahmi nih tuni ah teinak pakhat a vun kan pek ṭhan. Porhlawtnak si lo, teinak pakhat a si. Cucaah farfar nih tah hi teinak a kan hmuhpiakmi kan ralkap hna sinah siseh, mipi nih chawva an thawh thawng in siseh, lunglawmhnak kaa khat nih te nangmah na chim khawh tawk te kha na vun kan chimpiak ta lai. Please, please, zaangfahnak tein an vun sawm ta. Pu Fung ka lawm tuk. Hi bantuk in te kan ralkap zong Pathian zaangfahnak thawng in hi bantuk teinak thawngpang ṭha kha kan theih ca khan a hlei in khan ka lawm tuk. Pathian nih thluachuah an pe chin ko hna seh. Kan upat tuk fawn hna. Cu lawng si loin mipi te tangka lei in siseh kanmah le kan ti khawh tawk cio tein ram le miphun ca te nan i pekmi cungah khan ka lawm tuk kan upat tuk hna ti kha ka hmun hin chim ka duh. Pathian tu nih nan tuan kawlhawlnak cungah a le zan thluachuah an pe chin hna seh. Cu lawng si loin kan tei hlan tiang kan zapi te lungrual tein tang ti ko hna usih ti kha ka vun donghter kai lawm. Siseh, farfar kan i lawm tuk. Kan mipi hna sinah lawmhnak na vun chimmi siseh, kan ralkap hna sinah na vun chimmi siseh kan i lawm. Hlasak lawng na si lo. Bia na vun chim zong hin a ngaih nuam tuk i kan ralkap hna zong nih ral a do lo i do ding in ready a hngakmi hna kan ralkap hna zong nih rak kan zoh. An tha tho tuk. Zeitik dah kan hawi le kan chanh hna lai, kan caan phak lai ti bak kha kan ralkap hna nih an bawh timi kha kan ralbawi hna sin kan theihmi si. Kan fale hi zeitluk i vanlawng nih a kah hna i an hnakhaw in thi a chuah ko zongah an hna nih a celh hna lo zongah ṭihnak lungthin an ngei lo timi kha an hmurka bak kan theihmi si. Cucu mipi hna zong nih tuzan caan ah rak thei hna usih law zum hna usih. Zei ruang ti cun cucu a tak si. A dik mi si. Kan ral chia bak lo. Kawl holh kan chim kan tuai cawng bak lo ti khi si. Kan khiar lo ti bak khi si. Natein minung an si ve bantukin bom a tlaknak hmun ahcun ahohmanh cu kan bok ngam ve lai lo i chikkhat cu an hrial ve. An hrial i vanlawng a kiar in an lut ṭhan. Khati an cawlcangh mi si. Atu i keivang zuan an lakmi zong cu pakhatnak ah Bawipa thawng an si. A pahnihnak ah mipi kan zate nih kan si khawh tawk in chawva in siseh, thlacamnak in siseh kan pek hna ruangah kan ralkap hna nih lungthin tak biatak tein an i zuam ruangah an lak khawhmi si. Timi te kha keivang zuan he pehtlai in mipi hna sinah kan van langhtermi si. E a bikin pakhat ka bia vun sau ko selaw Raldohnak pakhat kan tuah. Teinak pakhat kan hmuh tikah kan ralkap hna sinin zei bantuk dah an pekchan ve ṭhan, zei bantuk dah an dih ve timi kha mipi nih nan theih ciami a si ko na tein theih ṭhan dingah hun chim ka vun duhmi cu kaphnih ral nih kap ahcun zanthong a dih, bom a dih. Cun Khaka sakhan pakhat, camp pakhat an lak ding nak caah hmunhma an lak nak ding caah nihnih nithum chung an ngiat an thlainak ah rawl lo ti loin an um lio ah zei bantuk dah an i ken chawva in cawk khawh lomi a thu kho lomi a uih kho lomi rawl tete zong kha an i ken. Cu pawl zong cu tam ngaite a dih. A thar in raldohnak kahdohnak pakhat hnu pakhat in tuah ṭhan tikah Zanthong zong refill ṭhan hau. Bom zong refill piak ṭhan an hau. Riahcaw zong a thar in timhlamh piak ṭhan an hau. Cucaah cun tuzan zong ah kan au duh bikmi cu na chawva kha si ko. Leiba a copmi hna kan lo, zeidah kan in bat hna ti zong ah pakhat nih cun hal khawh si. Chawva tangka zeihmanh na kan bat lo. Natein leiba kan ngeihmi cu kan ram kan miphun caah nunnak a pemi hna kan ralkap pawl kan zoh hna ding le kan dirkamh hna ding kha kan leiba cu si. Tangka in leiba kan ngei lo. Natein rian in leiba kan ngei. Cucu rian cu zeidah a si ti ahcun nang le kei Laitlang ah kan tung kho lo. Kan chawva in kan dirkamh hna, kan chawva in kan hei bawmh hna ding khi kan rian si. Cucucu leiba bantukin kannih nih zei a si lomi hna nih ruahchannak nganpi he tihin zan fatin ningzah thei loin kan rak au lengmang nak si. Tuzan zong a rak kan zohmi kan u kan nau, kan nu le kan pa, kan fale hna nan kut rak samh ṭhan ko u. A tlawm a tam kan ti lo. Na sian tawk te, na ngeih tawk te kha tuzan zongah a thar in kut samh ṭhan dingin kan vun in sawm hna si. Siseh ka bia sau lai caah biahalnak lei ah kan vun kal lai i pukep kha na ready ko lai tiah zumhnak ka ngei i atu i um, NA i kan president le kan AGS uh, an min i chim ahcun Pu Siang Kung le Pu Van Thawng pahnih hruainak in Missouri lei an kal, Utah lei an kal, uh, biaruahnak an ngeih hna i chawva zong tampi an kut an rak samh cang timi kha tampi kan rak theihter cang. Cu ve bantukin nangmah na umnak Indianapolis ah an rak phan i khakha Indianapolis i Khrihfabu bu hnih ah an kal menh ti kha thawng kan theih i bu thum an si le nangmah tu nih bu thum palh zong kan palh kho men. Bu hnih an si ko ti le bu hnih kha cu nangmah nih na vun kan chimh te lai i cucu an kalnak ah nanmah nangmah na umnak Khrihfabu zongah an ra rua tiah zumhnak kan ngei, thawng kan theih. Cucu an cawlcanghnak le an ṭhutdirnak le video clip an piahmi tete zeitluk in dah mipi lungthin a laknak, zeitluk in dah an lungthin a rian a ṭuan, nangmah mithmuh kuttongh bak in a hmuhmi si caah khate kha nangmah nih a tawi a sau ti loin duhsah tein na tonmi na hmuhmi te kha chim ding in kan van in sawm. Hey, ka lawm. Siseh, vun chim colh ko lai i. Tampi tu kha chim kan i zuam lai i. A dangdang vun peh lo khan se. Tutan ah hi bantukin kan president le secretary i bawmh in le NA support team vialte i bawmh in hi bantukin rianṭuan hram an vun kan thawk pi tik ahhin kan president le secretary cungah lunglawmhnak he chim loin um khawh ding si lo. A hlei in Pu Chan Bawi le Pu Bawi Thawng le Pu Siang Kung an cung ah hin kan i lawm tuk ti kha chim ka duhmi si. Hihi hruaitu dirhmun zong in vun zoh tik ah hin a si ding si ti hi keimah nih ka hmuh ning si. Hi tutan ah hi bantuk in crusade ah an vun vah thluahmah tik ah hin rung operation kum thong hnih le kum 20 le kum li cu kan donghnak siseh timi catlang tar in hihi Khrihfabu kip ah kal an vun i timh tikah hin Khrihfabu hnih ah an kal cianak hoi hna ahcun Pathian nih an thinlung ah rianṭuan i ceila te an hun kan bawmh. Minung pakhat hoi hna nih Utah i a ṭialmi cu minung pakhat family pakhat bak nih check thong 20 bak an ṭial. Anmah family pakhat bak nih. Hi bantuk tluk in ram le miphun a dawmi hna chungkhar hi zeitindah Pathian nih thluachuah lo in um hna lai timi hi zong hi chim ka duhmi si. Utah kan unau hi bantuk in nan kut nan samhnak le ram le miphun nan dawtnak cungah Pathian nih thluachuah in pe hna seh ti kha a hlei in vun chim ka duh. Cun an kal cianak ah Missouri lei an kal cianak ah minung 28 an si phaisa thong 80 bak Hakha support team ah an hun chuah tik ah hin lunglawmh lo lunglawmh bia hi chim lo awk tha bak lo. E kan i lawm tuk ti hi chim ka duhmi si. Cucu rianṭuantu an in vun chim ka duhmi si i asinain nanmah te i nan ruahmi cu rianṭuantu kha kan si lo i ram le miphun nan dawt ruangah khan hi tluk tiang in nan kut nan sakmi si ti kha vun chim ka duh chihmi si. Pathian nih a let tampin thluachuahnak in pe chin ko hna seh ti kha chim ka duh. Cu lawng si lo, nihin kha Indianapolis an rak phan i a pakhatnak ah CCC ah caan an hmang. Pum dih le cangka tein biachim biatawi chimnak le theihfianternak an kan tuah. Cu dih cun video clip an piah. An piah tikah mino hna nih an ruah lo leng pin thil a chuah tikah mino hna thinlung hrimhrim ah atu hin tampi rianṭuan. I CCC hi a liamcia kum thum chung kum li chungah a kan zuanhnawh pengmi an si. Tukum zongah an kan zuanhnawh. Asinain tu nihin ah video clip le theihfiannak an vun kan tuah chinchin tikah hin an lungtho i zei zeitluk in dik an vun kan zuanhnawh ṭhan lai timi zong hi an lungput le an mit au kan zoh tikah hin kan i lawm tuk hringhran timi kha chim ka duhmi si. An kan zuanhnawh hrimhrim lai ti zong kha zumhnak kan ngei. CCC nan cung zongah kan i lawm tuk i Pathian nih a let tampin nan Khrihfabu a thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha chim ka duh. Cun a dih in CEBC ah EC vialte he tonnak kan ngei i theihfianternak le kan i tinhmi le room operation kong le cun a dangdang vialte le video clip te an kan piahpiak i CEBC Khrihfabu EC upa vialte hi kanmah lei ah an ṭang dih. An lungput kan zoh tikah hin upat awk tlak taktak an si. An lungput ṭha. Zuanhnawh ding zong ah hin ready in si ko ti zong kha vun chim ka duhmi si. An lungput nih a piah dih. I cucaah cun CEBC Khrihfabu cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ka duh. A let tampin Pathian tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh. A tangmi Khrihfabu zongah an kal thluahmah lai i hi bantuk lungput hi an ngei thluahmah ko lai ti kha chim ka duh. A tak in a chungah thil fiangfai lo an rak theih. Thil fiangfai lo lungawṭawm in an rak um dih ruangah hin nihin ni ah thazaang chuah tluk in kan rak chuah lomi si. Asinain nihin cu a tak in a chungah biatak tein rianṭuantu kan president te nih an vun chuahpi tikah hin an lungtho dih, an lunghno dih, mino zong hi an lungtho dih. Laitlang lei in atu ah tlun a huam lomi mino zong hi tlun an zuam dih. Va zoh an duh cang hna. Cucaah cun Khrihfabu a tangmi vialte zong kan in leng thluahmah hna lai. Nikhat hnu nikhat in, zarhkhat hnu zarhkhat in kan i ṭhial thluahmah lai. Nan Khrihfabu cio ah biatak tein ṭan rak kan lakpiak u law thazaang rak kan chuahpiak rih ko u ti zong kha vun chim ka duhmi si. Nan zapi tein kan in leng dih hna lai i kan donghnak kum a si ko caah hin Pathian nih thluachuah a kan pek lai. Kan donghnak kum tiah kan i min kan i bunhmi si i cucaah cun kan donghnak kum cu Khrihfabu dihlak le nubu dihlak ṭang hna u si law Hakha CDF hi dirpi hna in thazaang pe hna usih ti kha tuzan caan zong ah hin vun chim ka duhmi si. Pu Siang Kung, Pu Bawi Thawng an cungah kan i lawm tuk hringhran. Hei tuak u law US i zeitluk in dah caan pek a har. Mah i an inn le an lo, nupi le fale kaltak in hi bantuk in ram le miphun caah an vah thluahmah tikah hin lahkhah cu chim hlah anmah nih thawh chihmi thawh chin rihmi khi si khi heh tiah an thawh heh tiah an vak rih khi tluk khin ram le miphun caah a ṭangmi an si an zung hrimhrim ah hin a hlei in kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duhmi si rak kan ṭanpi ṭang chin lengmang ko u, nan tha kan chuahpiak chin lengmang ko u ti kha a donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. Sau nawn tein mipi a kan ngaimi vialte nanmah le nan Khrihfabu cio kha ṭha tein rak i tuaktan cio kan in leng thluahmah hna lai. Khrihfabu pakhat hmanh kan in hrelh hna lai lo timi kha Lairam a simi, Laifa a simi, Chin miphun a simi, Hakha miphun a simi Lai miphun nan Khrihfabu cio ah tang loin kan in leng lai ti zong kha tuzan ah rungtlak au thawng in vun chim ka duhmi si. Kan lencianak vialte an lungput le an mit au le an hnatun zoh tikah upat awk tlak taktak an si i lunglawmhnak hi chim loin um khawh si lo timi te khan ka bia ka vun donghter. Siseh, ka lawm. Kan tum peng than seh far far. Kanmah le kanmah kan i beng lo beng awk kan ngei lo. E a kan zohtu zong nih an rak beng cio lai tiah zumh dah kan ngei. Kan i lawm taktak khi si. E pakhat te mipi lei in nan catial mi te pakhat i hmaimilnak si loin zei kan ti lai. Halkha, Halkha tiah kan chimmi hi kan rak hrilhfiah lengmang nain an rak i piang do rua lo ti ka ruah i. Halkha kan ti ah khin CDF Hakha kan ti ah khin zei khi dah sawh? Mi e peng, Zokhua peng, Halkha Myuhpaw khuachung i ummi khuasa vialte khi kan sawh duh lengmang mi si. I tlang kan au tikah minung kan si ve bantukin peng le tlang kha Halkha peng timi khi peng te khi kan thlau sual tawn rua tiah kan ruah i cucu nan vun highlight duhmi te kha si ko lai. Nan thinphang hlah. Hakha lawng zong nih ral kan tei lai lo. Hakha lawng zong nih zeihmanh kan tuah kho lai lo. Amah balte kan chim duhmi, kan chim lengmangmi cu CDF Hakha timi cu Hakha peng zapi te kha a sawhmi kha si. Mi e peng nih tel, Zokhua peng nih tel. I Senthang peng an rak i tel na tein anmah pumpak in anmah lungtling tein a dang tein an cawlcang. I cucaah cun Hakha peng, Zokhua peng, Hakha khuasa kan zapi te kha kan sawh lengmang mi si. Kan ruahnak hi a bi zong a bi sual men ko lai. Natein kanmah nih cun kan ruahnak cu a kau ngai ve ti kan ruah. Atu kan chim vui hra kan tlawn hranhring kan ti lai maw? Atu i Tilim Operation 1 2 3 4 ah Hakha peng CDF zapi te kan i tel dih. Cucu zeidah si ti cun hmunkhat te ah kan ṭuanṭi ko, kan ruahnak a kau ve ko timi te kha kan vun langhtermi si. I hmaimilh tuk zong a lo sual lai. Kha vial kha cu a fiang ko rua ti ka ruah i si thawngpang ṭha si i porhlawtnak ah sila seh pakhatnak bik Bawipa thawng in kan ti a pahnihnak ah kan ralkap hna nih an nun thap bak an lak a pathumnak ah mipi nih kan dirkamh hna ruang a si. Nangmah keimah fangkhat fanghnih te kan thawh ruang a si. Cucu al awk a ṭha lomi bia a si tiah ka ruah. Cunin ka hin Pukep nih a rak chimmi chung khan update kan ti lai ma zei kan ti lai dah pakhat te kan vun chim duhmi um rihmi cu atu i Rung Operation nih a kalpimi crusade hi Missouri an kal cang, Utah an kal cang, Indianapolis an phan cang. A ra lai dingmi August thla ni 17 khi Dallas ah a si lai. Cun Dallas in amah ni ṭhiam ah thla ni 17 ṭhiam ah Denver ah a si lai. Cun August 24 24th kan ti lai ma 24 khi New York, Buffalo, Albany, Rochester, Syracuse mah khuali ah khan an ra te lai. Cucaah cun cun September 1st ah Midland ah an ra te lai. Cun mah ni ṭhiamṭhiam ah Michigan ah an rak ra te lai. Hi ka hin kan pukem nih chim cang bantuk khan nan ruahnak, nan lungthin, nan Khrihfabu Bawi Khrih min in kau piin rak kan on piak ko u. Chawva pek le pek lo kha cu um rih ko seh, kutka tu kha cu zaangfahnak tein rak kan on piak ko u. An cawlcangh ning nan hmuh hnu lawngah an chimmi bia nan hmuh hnu lawngah tam deuh nih cun nan i piang lai tiah zumhnak kan ngei. Cucu pakhat le pakhat i nam neh ruangah si loin ramkhel lei le dothlennak timi hi kanmah miphun Laimi Chinmi sin ahcun a vui khatnak bik si caah mah lei ah hin cun tlawmpal te kan rak chanbau deuh timi kha kanmah nih kan hmuh khawh ve mi si caah khan nan lungthin kutka, nan Khrihfabu, nan family kutka kau piin rak kan on piak ko u law. Pek le pek lo tu cu nanmah nawl si. Natein chim khawh le rel khawh le video click te zoh tu kha cu zaangfahnak tein Bawi Khrih min zong in kan in nawl ko hna. Kutka kaupi rak kan on piak ko u ti zong kha vun thanh chih kan vun duhmi si. Siseh, kan dang zong a car pa ve tu cu kan vun hrim pa vawlei farfar kha tuzan na rak kenmi a vui khatnak fung khatnak hla sa ding kan vun in sawm. Pu Phung cungah kaa lawm tuk. Cun U Kep cung zongah khan kaa lawm tuk ti kha vun chim ka duh. Kei zong hi ka thiam ruangah le ka ṭhat tuk ruangah khan a si hrimhrim lo. Amah Pathian zaangfahnak thawngin hin ram le miphun caah tin ka ti khawh tawk tein tuni tiang hi ka dir khawhnak si ti kha vun chim ta ka duh. Ka sak hnga dingmi hla hi Lairam kan in zaam tak lai lo, kan tei hlan lo tiang cu tim hna si lai. Lai miphun cu kan ram a har, tlanglo thlo in kan ba. Pawcawmnak ah kan har tuk hringhran e. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zaam tak. Lairam dawhte mitthli he aa ṭap tawn e. Lairam kan zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuar. phun cu kan ram a hme, minung kan tlawm tuk e. Mifim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Hruaitu cheukhat cu ram ser loin fimthiam sannak ram ah an zam hna e Lairam lungkuai in a ṭial. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun hi a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan si a fak, inn ṭha lo ṭha um lo. Mi rum mi lian mi sang kan tlawm tuk e. Mi rum cheukhat cu ram ser loin mi rum mi lian ram ah an rumnak an hman e Lairam an ṭahter. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Bawipa kan zamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Lungtling tein ka tuar ko lai. Ka lawm tuk. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan ṭha tuk ee kan i lawm tuk Rafar. Bawipa nih chuan pe ko seh. Si update pakhat kan vun ngei i a sunglawi tukmi update pakhat te si. Mei hi update kan vun thenh dih cun a dang tete kan u kan nau kan fale zong nih nan rak pehzulh lai tiah zumhnak kan ngei. Ka hin kan u kan nau simi Bual Peng nih dollar 100 na rak sanhmi tlamtling te kan hmuh. Na cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Bawipa nih taksa thlarau damnak in pe hna seh. Na rianṭuannak zong hlawhtling hram ko seh ti kha tuzaan i rungtlang au thawng i kan thlacam piaknak si. Kan i lawm tuk tinak kan kut van beng ta hna usih. I keimah lawng te vun holh kha cu mi zong ka vun neng sual hna lai i nangmah kha caan kan vun pek lai i Pu Kep kha zei bantuk in dah bia ruah na kan duh maw zei bantuk in dah caan vun kalpi na duh lai tiah zumhnak kan ngei i Pu Kep kha ka zei lo ka rank kha kan vun kan vun chanh host kha kan vun chanh tu atu te chung kha cu host na vun si ve lai e ma nu cun pingpong kan tu ṭhan lai te khan kan vun i chan lai e ka bia hmaithi ka chim bantuk khan zalong tein farfar zong kha na hal duhmi um cun na hal lai cun farfar nih na kan hal duhmi um ve si ahcun na kan hal ve lai khati khan kan theihmi chung tete khan a ṭha bik in chim khawh kan rak i zuam lai siseh Pu Kep nang caan Se ka lawm. Ah biahalnak na vun ka pek ve ka lawm. A hmasa deuh ah farfar he kei ka vun hal tak lai e. Ah mah ti cun ka hen fung nang malay ah ka vun kal te lai e. Farfar zeitluk khin dah ram le miphun caah khin rianṭuan naa timh. Cun kan ram dothlennak he a dih tiang hi thazaang ka chuah ko lai timi hi na ngei ma timi te hi mah te kha na vun ka let kho hnga ma? Sorry, ukep ka lawm tuk. Pathian nih ti damnak hi cu mah Pathian nawl a si ti khan ti Pathian nih damnak he khan ka zaangfah salam ka hruai peng sehlaw cu kan tai hlan lo tiang kha khi kaa zuam ko la ti kha vun chim ka duh. Cun teinak hmu si law Ka timhmi cu zeidah a si ticun thleidannak ngeih lo hi ka cu ka duh bik. Sifak ngakṭah, mirum harsa te, mifim mithiam thleidannak ngei lo ding hin kei cu ka duh ti kha vun chim ka duh ka lung. Se, sorry. Na vun ka le e a fiang taktak e a a ṭha taktak a tawi taktak fawn. I a si ahcun nangmah khi a si ahcun atu lio ahhin tah Lairam i kan ralkap pawl te hna khi kan ralkap pawl khi va hmuh le an sinah lawmhnak bia va chim te hna khi tah na lung a chuak ma timi te kha mah te kha. Chuak tuk kai ngai tuk. A ruang cu te hi tluk in te nuamhnak kalnak hmun siseh khi Malaysia te hna siseh te Aizawl ten ka chim sual palh sual kan cun ka ngaithiam law. Mikhi cheukhat khi cu an kal asinain tein ram an dawt tuk ruang hi bantuk in te nunnak an pekmi ka hmuh tik hin lawmhnak bia chim kha cu kai ngai tuk an hmaika hrim i Pathian nih ka zaangfah selaw hlasak piak lai zong kha kai ngai tuk ti kha vun chim ka duh ka lung. Se, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Eh, kha bantuk lungput kha pakhat cio nih kan ngeih ahcun ram le miphun cu dawt lo khi cu a um bak lomi si. Kha bantuk lungput kha kan ngeih cio dingin tuzan caan zongah ka vun in sawm ṭhan hna. Siseh ka hin Pufung lei ah kan vun kal lai i Pufung he a tlangval zatka te hin ka theihmi si. E, tlangval zatka te hin ka theihmi si a vun upat deuh tu hin ralkap a kan tlak tak e mah tu khin ka thei tuk ti lo. Asinain atu lei ah hin biatak tein kan vun i thei ṭhan i rian zong hmunkhat te ah kan vun ṭuanṭi ṭhan. Hi hihi a tuanbia te hi vun chim ka duhmi cu Pu Fung hi a pa hi khenglawt a si i Lai Laimi nih kan sunsak taktakmi vialte Laimi nih kan kan i ngeihmi thil vialte hi tlamtling tein a ngei dihtu zong an si. Cun amah hi kha bantuk Lai miphun khi a sunsak taktakmi chungkhar an si. Keimah nih ka theih khawh tawk an zapi tein. Cun mah Pu Fung hi a tlanval zatka cun a puar ngaingai mi si. A ṭhawn le ṭhawn lo cu ka thei ve lo nain a puar cu puar ngaingai. He asinain atu hin cun a puar bak ti lo hi a lungthin he aa ṭhumh dih a ṭha dih. E khi khi tiang khin amah khi ka theihmi te a si i cun ralkap a vun kan tlak tak i kum 20 leng ralkap a vun ṭuan. Cu dih cun hika ah hin Pathian nih a zaangfah i USA ah a chungkhar he an phan. Cucun ram le miphun hlan lio i ralkap a ṭuanmi cozah rian khi cu kaltak in atu cu ram le miphun mipi caah rian a ṭuanmi si ti kha vun chim ka duhmi si. I tuzan caan ah amah nih zeitluk in dah ram le miphun hi a dawt timi te hi biatawi tein ka vun hal lai i ram le miphun pufung zeitluk in dah na dawt i ram le miphun kan ram le kan miphun hi mati hin siseh hi ti deuh hin siseh tiah nangmah nih na ruah tawk te na vun kan chimh lai timi te kha nangmah nih na ruahmi te kha na kan chimh lai. Kan ram hi mati hin siseh law tihin a ṭhangcho hnga, mati hin siseh law tihin a ṭha hnga timi te hna khi nangmah nih khua na ruahmi cu a um ṭheo ve lai i cucaah cun mah te biachim ding khan a ka vun in sawm. Siseh, Pu Kep ka lawm. E keimah kong he vun chimmi he vun lehnak le ka chunmang kha cu ka vun chin hlan te ah ka hin update a vun ummi kha ka vun thenh hmasa lai i Bual peng zakhat kha cu kan rak thenh cang lawmhnak tampi kan ngei. Ka hin Biak Lian vun ti khan cun zeidah ra lai cu? Pukep. Lunghnam. Okay, yeah. Biak Lian vun ti cun lunghnam bak nih dawi colh i lunghnam i a hnu ah khan zeidah ra ti cun dollar nih a dawi colh hoi. I cucu dollar cu kan i lawm tak dollar zan hnih na rak rawn mi lawmhnak tampi kan ngei. I kan chim lai lo kan ti natein tuzaan chim caan a za cang rua ka ti rua i Biak Lian timi hi atu i a rak kan zohmi hna he hmunkhat i a ṭhu ṭimi Biak Nawl Lian timi kha si. I kan chim cang lai. Amah zong nih rak kan ngaithiam seh. Ya cun chim caan a za cang rua ti kan ruah i hi kan naupa hi a chim bak ve i a tuah bak ve. Uar um taktak mino te si. I Biak Nawl Lian Bawipa nih taksa thlarau damnak in pe seh. Tlangval na si cun nupi dawh tein pe seh, nupi ṭha tein pe seh. Na hlawhtling seh timi kha tuzaan i rungtlang au thawng le keimah i kan saduhthah piakmi thlacamnak si timi te kha pakhatnak ah vun chim ka vun duhmi si. E tunai pukep nih a vun chim cu ta nan vun theih dih cang theih dong nan theih ko lai. Keimah ka sinak ka uanthlainak ding vawlei fimthiamnak zong a pakhat hmanh um lomi si. Cun ralkap, ralhrang rian kan rak ṭuanmi kum 20 chung kan ṭuanmi ah i ruamkainak, i porhlawtnak ding pakhat hmanh a um lo. Cucu porhlawt awk tlak zong a si lo. Zumtu chinchin nih cun kha bantuk te kha porhlawt ding a um lo. I tunai i keimah ka chungkhat, ka unau, ka nu le ka pa kong kong a chimmi zong kha amah le a chan ahcun a va si ve ko lai. Pukep zong kha ka lawm. Sihmanhseh tu Khrihfa chan ah kha bantuk pawl kha a herh lem ti lo. San zong a tlai ti lo ti ko sih. I khavial kha pukep nih vun chimmi ah pakhat ah khan vun chim ka vun duh. Cun a pahnihnak ah tuzan te hna i kan nih ka kan rak ṭhutnak a ruang cu ram le miphun kan dawt ve ruangah si ti kha si. Cuti kan ti tikah Rungtlang au thawng ah a ṭhu lomi, a au khuang lomi hi nan daw lo tiah kan tinak hna a si hrim lo. A rak kan zohmi vialte hi ram le miphun nan dawt ruang a si. Rungtlang au thawng i a ṭhumi tuzan keimah tel in farfar cu aa tel lo maw? A dang farfar cu aa dawh ko, kanmah dang tu kha kan i dawh lo bia mu zoh awk kan tlak lo. Natein ram le miphun nan dawt ruang ah na kan zohmi si. Kanmah na kan zoh lo, ram le miphun nan zohmi si. Kan ralkap hna nan zohmi si. Kan i lawm taktak. Bawipa nih chuan an pe hna seh. Cun pukep nih a puar pah ko timi kha Hakha fa hi cu kan puar pah dih kan zia ṭha lo. Khual ngiar kan rak hmang. Khual nek kan rak hmang. Cucu Hakha fa timi a zapi tein nan si lo zong a tam deuh cu kan si ko. Cucu rak i pheh awk a ṭha lomi si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawt i ram thumnak te hna kan phak cang hnu ah hin biatak te ṭha te kan ruah si ahcun aa porhlaw ngam ding kan si lo. Aa tlerkhawng ngam ding kan si lo. Cucu a ruang cu Bawipa nih zeitluk in dah a kan dawt. A kan dawt bantukin kan miphun, kan hawikom, kan pawngkam kha kan dawt ve hna ding si ruangah kan lungthin kan i ṭhum khawhmi si lo, Bawipa thawng tu in teinak kan hmuh tu khi si timi te zong kha pukep a vun chimmi zong kan vun chim ka duh. I na vun ka hal cu ta dothlennak kong hmenh ṭha a thei lomi nih ramkhel leinak i ka chunmang kong ka chim ahcun lung le thing zong kaa chuih pah dih sual lai ti zong ka vun phang i sihmanhsehlaw biahalnak si caah kanmah nih kan hmuhning le kan chunmang kha cu kan chim ve hrim kha a hauh caah tawifiannak tein vun chim ka vun duhmi si. Ram le miphun na daw ma ti si ahcun ka dawt kan ti dih. I na nu le na pa na daw hna maw, na u le na nau na daw hna maw ti tiang khan cun a niam tuk rih kan dawt dih. Cuti cun sang le veng na daw maw, peng le tlang na daw maw vun ti khan cun kan dawt dih rih. Natein khuazei zawn a phak ah dah kan i harh ti si ahcun a bikin atu lio ah atu ka vun chimmi khua min miphun min zong nih khan phundang ruat loin Falam, Hakha, Thantlang, Tedim timi a khua in a vun kal tikah khan cun kan vun huap khawh deuh ti lo timi te khi ka vun hmuh khawhmi si. Cucu tenai i kan farnu, kan fanu nih a chimmi farfar nih thleidannak um hlah seh, rualremnak um seh dawtnak um seh timi kha keimah zong nih khan ka uar ngaimi si. Kan i timhmi, kan khelmi federal democracy timi check and balance mu rual tein nuhrin covo tha tein kan co khawh cio ning kan hman khawh cio hna rualrem te kan kal ding kha kanmah nih kan duhmi si. Cu ruangah kei zong ta ram cu na daw maw ti tikah ka dawt ve. Zeitiang kha dah na dawt khawh ti tikah khan tuan deuh i ka chimmi ah khan kaa tel ve kho men. Cucu al awk a ṭha lomi si. Cu ruang zong ahcun atu ni tiang ah olte kan tei dingmi ralhrang hi kan tei khawh lonak kha a ruang cu si. Nan dawt cio, kan dawt cio, a dawt zia kan thiam lo. Kei zong a dawt zia a thiam lomi a kaa tel kho men. Siseh ka bia sau lai caah a tawinak in vun chim ko si law. Ram le miphun dawt timi hi zei in dah aa thawk tiah kei nih ka ruah ti si ahcun Pathian nih a kan dawt bantukin keimah kan dawt hna bantukin va daw ve hna u ti kha a cathiang chung kan hmuhmi si. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun Pathian nih a kan dawt i kan zumh. A nunnak tiang a thisen in a kan ṭawl i a kan khamh kan zumh. Pathian dawtnak kan cohlan kan ti a si ahcun ram le miphun hi dawt loin na um kho lai lo, ka um kho lai lo. Cucu kei ka kal ning ka pom ning si. Hawi hlei in a daw khunmi ka lo men lai tuzan ah ka chimmi ah. Sihmanhseh keimah nakin chawva lei in siseh a zei lei kap in tampi nan rak um ko lai. Keimah nih ka hmuh ning le keimah nih ka kalpi mi ning te ka chim. Cucaah cun ka bia tawi ko seh. Zumtu kan si. Pathian dawtnak kan theih kan ti si cun ram le miphun hi dawt lo in um kho lai lo. Ka um kho lai lo. Tuzan ah ka chawva in mi chim awk a tlak tlung ka pe kho lo. Sinatein fangkhat fanghnih te cu si khawh te chungin pek aa zuam ve i cun Rungtlang au thawng i tite i family caan zong pe kho tuk lem lo ti credit a lak tiah rak ka ruat sawh hlah. Atu tiang ka au khawhnak zong hi Pathian nih damnak a ka pek caah siseh, cun ka chungkhar, ka family zong nih a kan theihthiam ruangah siseh, keimah nih ram le miphun in kaa pek khawhnak a lam te cu mah te lawng hi si ka tuah khawh tawk te si tiah tuni tiang hi ka rak au ve mi, ka rak ṭhut ve mi si. Cucu keimah nih ram le miphun ka dawt ko rua, ka dawtnak te cu a si ko rua timi te kha ka vun chim duh i a liam ciami caan i kan chim sualmi, kan rel sualmi um si ahcun tuzaan caan a kan zohmi Bawi Khrih min in na kan ngaithiam u ti kha cucu ka vun kheng tuk lem lai lo dang keimah nin ka khen te ka ruah e pukep siseh cu vial cu rian Te a za kan lung ummi te hi kan chim ahhin ih tha zong a nuam mitkuh zong thaw minung hi a ṭha lo bikmi cu kan lung ummi chim kan chim lo i kan i uammi hi a poi ngaingai bikmi si keimah zong ka si ko ka lung ummi hi chim le ka duh lo chim lo ah le a si kho lo i ka lungthin ah le a um peng Cucaah cun ka chim lo chung paoh kha cu keimah le keimah khi kaa hrem bantuk si. Zan zong ah kaa hngilh kho lo hei ti bantuk. Cun khua ka ruahmi zong khi a hmaan ti lo. Khi bantuk khi a si i kanmah le kan lungthin ummi te hi kan vun chim cio ah hin lungtha a dam i kanmah tha zong hi a dam i mitkuh zong thaw timi te kha vun chim ka duh. Minung hi a palh kho lomi minung ho hi kan um lo. Asinain hi bantuk i tlang aunak i kan chimmi hi kan palhmi nakin kan ruah deuh dingmi cu zei ruang ah dah an au timi tu khi kan ruah bik hau. Zeidah an duh? Zei ruang ah dah hi tlang hi an au i zei ruang ah dah matihin bia hi an chim peng timi hi mi vialte mipi zong nih hin rak kan theihthiam piak u law cucun kan palhnak hi cu nan hmu bak lai lo ti khi chim ka duhmi si. Kan duh bikmi cu kan ram dothlennak caah hin chaw le va ngeih le chiah in a lamkip in zuan hnawh hna usih timi hi kan duh bikmi kan i tar bikmi cu a si i ka lawm. Ufung na khen dih lo hmanh ah a za. Mah vial na chimmi kha cu kan i lawm tuk. I a si ahcun pakhat biahalnak lei ah ka vun kal ṭhan lai i Farfar nih a chimmi bia ka uar tukmi cu ka lungput bak si ve. Biatak te i kan ram i keimah nih ka ṭan bikmi hi zeidah si ti ahcun naingai zi zong khi si lo kei cu. Zei ruang ah dah mati hin ka ṭan ti ahcun sifakmi hna ka hmuh hna hin ka celh lo bik si. Kei cu lih chim lo te. Nihin ni ah hin Halkha ah Lairam ah mirum cu an rum bak i a chim awk bak um lo, an ngei bak. Asinain sifak cu an sifah ning hi hei awk bak an ngei lo. Mi do cawi zong an tong ti lo makha. Rian le an ṭuan tuk ei awk zalak in an hmuh lo. Mahi ka lungfak bakmi pakhat bak a biapi bik in mahi ka celh bak lomi si. American ram ah hin ram ṭhatnak ah kan um i rian a ṭuanmi paohpaoh cu kan duhmi paohpaoh kan tolh lo. Mawṭaw inn le lo zong rian ṭha te i kan ṭuan te paoh cu kan tlolh bak lo cawk he a bai si ko nain a mi zei paoh nih kan si dih. Sifak le mirum kan i thleidang bak lo. Asinain kan kaltakmi ram ahcun sifak le mirum hi cu kan i thleidang bak. Kan ram ṭhat lo ruangah. Sifak cu nifa te rian an ṭuan ko nain nikhat rian an ṭuanmi nih hin family zankhat zanriah ca lawng hin i hmuh. A har taktak. Thaizing ah dih an ṭuan. A dih khi bantuk lengmang si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna kan ram dothlennak hi khi bantuk vialte khi dawkaw luat ding in nihin ni ah hin kan paral ṭha hna nih kan ram dothlennak hi an tuahmi si cu. Khi bantuk vialte a um lo ding le khi bantuk chung in sal chung in kan luatnak ka ding khi dawkaw kan paral ṭha hna nih nihin ni ah dothlennak an tuahmi kan aupi lengmang mi hi thazaang chuah usih tiah kan chim lengmang mi hi khi bantuk ta khin dawkaw si cu timi te kha tuzan caan ah vun chim tak te vun tenh tak te ka duhmi si. Pufung lei ah vun kal rih lai i kaa khat te ka vun hal ṭhan lai i raltuknak lei kong hi cu kan vun i hal deuh lai lo. Kanmah Halkha chung khi kan ram hi vun ṭha sehlaw nangmah nih na ruah tawk ah zeitluk khin dah Halkha peng le Halkha khi kan sar ah a ṭhat hnga timi te khi zeitluk khin dah na chunmang khin nuamhnak a phunphun khi hei ser ko i zeitluk khin dah a va ṭhat hnga le a va nuamh hnga timi te hi na hmuhmi na ruahmi um ko lai ti hi ka zumh caah mah te kha vun chim dingin ka vun in sawm. Siseh, Pukep ka lawm. Farfar zong kha tlangval an si men lai ka ti. Hla zong nih zuldawi seh an ti. Siseh, zuldawi tar khawh kan rak i zuam lai. Farfar cu a ready anytime 24 hours si. Phang hlah u. Rak zuldawi cal te ko lai. Tite zong kan ruahnak van kan cheu pa u. Dan du rak kan si pa ko u. Ah, rian ṭuan ṭimi kan si hna. Kannih cu mui i lang in kan au i a lang khunmi, a ṭuan khunmi kan lo. A ṭuan taktakmi cu mipi nanmah ṭhiamṭhiam khan an si. Kan i lawm taktak. I biahalnak a vun um caah khan Pukep na vun chimmi kha teinak hi hmu selaw Hakha khi zeitindah kan sersiam lai ti kha si ko lo ma? Si, si. Ah, keimah he nan i cun sersiam ning la cu ka hrawk dih sual lai ti zong ka vun phang pah. Ah, keimah nih keimah nak thiam thiam zong um lai ten te. Ah, keimah ka sersiam ning hi hitihin a si lai i amah balte ka vun chim hlan ah sersiam ning a rak kan zohmi hna duh ning lo hna in ka sersiam sual a si ahcun nan ruahnak he aa kalh tuk sual san a ngaih a ruah zia zong rak ka thiam te u law kha cu kanmah i kan i timhmi tin si ve seh ti kha a si ko i i a pakhatnak bik ah ram le khua le ram hi kan ser lai kan ti tikah cun a pakhatnak bik ah chawva zong a si lem lo. Sui ngun ṭhaṭha, sui lungvar, diamond a chuahnak hmunhma khi a si lem lo ti. ti kha a pakhatnak ah kei ka hmuh ning si. I kan chim lengmang mi cu atu ah kan khelmi zeidah a si? Federal democracy nuhrin covo zalong tein kan hmang ṭi hna lai, kan covo ve lai. Nu na niam deuh, pa na sang deuh ti um ti lai lo. Falam, Halkha, Tidim, Falam ti um ti lai lo. Mah le kan state cio, kan mah le kan peng kan tlang cio kha kan mah nih phung le phai kan suai lai i zalong tein uknak kan kalpi lai i cuticun tahchunhnak ah atu i America nih an hmanmi system bantuk hi kan va kal te ding khi a va si hnga. I tuan do i ka bia ka chim bantuk khan Hakha khi hiti zoh ahcun zeihmanh a chuak lo. Capo biatak bantukin vun chim ko si law party khawng si chan lio ah Kawl pawl nih an rak chimmi pakhat cu Chin pi ma ba thuat da le ti si taingsa ve thuat te ti si report lawng te a rak um ti kha si. Cucu zei ruang dah report tak um a rak ti si ahcun a kan uk ning le a kan hruai ning le a kan thleidan ning kha kan lungthin nih a celh lo caah kan report mi hna si. Cucu Kawl nih capo le awsawnak ah a rak kan hman. Chinpi ma ba thuat le ba ma ma thuat bu ba thuat dah le taingsa ve thuat den rak ti. Tha te ruah ahcun lung a fak bak khi si cu. I kha kha cu biadang pi a va si ko seh. I Halkha kan ser lai kan ti cun Hakha peng vialte hi aa tel dih mi si. Halkha lawng kan ser lai ti a ngah lo. A peng kip kha kan ser ding si. A pakhatnak bik ah lungrualnak kan ngeih hmasa kha herh. Teinak kan hmuh tik zongah lung aa rual lo ahcun a dilna, a sapna kan si lai kha cu a fiang mi si. A taw in a coihna, a lu in a coihna, a paw in a coihna kan si lai i kan Hakha pengpi hi kan hrawh dih lai. Cu al awk a ṭha lomi si. Cu ruangah a pakhatnak bik ah hi hi ralhrang hi Bawipa thawng in teinak kan hmuh tikah a pakhatnak bik ah pakhat le pakhat i hmuh thiam i lungrual kha a herh timi kha keimah nih ka hmuh khawhmi si. Cun a pahnihnak ah zeitindah pengtlang kan ser lai ti ahcun hihi teinak hi hmu si law kan ram ah zeihmanh cu a chuak lo na tein democracy system in kan kal a si ahcun federal democracy system kan kal ahcun kutka kaupin kan on lai i factory siseh a dang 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 rianṭuannak dingmi ramleng in ramkip in rak fuh in company ṭhaṭha ngan ngan luhter khawh a si. Cucu kan luhtermi company lila nih cun kan ram cu kan duh ning in kan ser ko lai. Zeiti kan ser lai, zeitin kan tuah lai tu tuzan ah ka chim kho lai lo. I a lam ummi tu cu teinak kan hmuh kan lung aa rual si cun kutka kaupit kan on lai i ramdang in an ra lai i kanmah nih tangka kan ngeih lo zongah serter khawh si kan ser khawh lai. Khakha cu a va hlat tuk rih. Cun mah nakin a fiang deuhmi cu tuzan i ram le miphun ka daw bak a timi hna kan zate nih hi ram hi ser khawh si. Thantlang a kang dih cang ser khawh si. Kanmah Halkha peng a dang peng hmanh nih bawmh loin Thantlang peng pakhat lawng hmanh nih Thantlang cu ol tein ser khawh si. Atu ah dollar zazat dah a ret si kan theih dih. US dollar le Kawlram ciat cu zeitlun dah a thlau kan theih dih. Minung pakhat nih thlakhat ah dollar 100 hmanh tho usih law kum khat ahcun Thantlang khua cu remh ṭhan khawh si. Cu ve bantuk in ramdang company auh lo hmanh in kanmah Halkha, Halkha peng vialte hi ramleng a ummi Europe lei siseh, North America lei siseh, Norway lei siseh, ram thumnak a fawinak in kan chim ahcun a phanmi zapi hmanh nih khin lungrual tein kan um si cun kan sersiam khawh hrim lai. A ṭha bik in kan ser khawh lai. Minthang bik zong kan ser khawh lai. Kan fing le kan tlang khi ṭha tein zoh u, khuadawh bak si. Kan Chinram ah. Kan Chinram Halkha lawng si lo. Aa dawh dih amah le hmunhma, amah le tawk cio tein. Cucaah cun kan lung aa rual paoh si ahcun teinak kan hmuh tik ahcun Bawipa thawng in kan ser khawh lai. Lungrual tein kutte zawngza ti bantukin kan kut kan si khawh tawk kan samh ahcun kan ser khawh hrim lai. Khuadawh bik, minthang bik zong a si kho ko timi te kha keimah ka vun hmuh khawhmi si law kep ka lawm. Te ka lawm tuk e fiang tein na lungthin ummi te le kan ram hi zeitindah si ve te seh ti khi na chunmang te ah na vun ngaih ve mi na vun kan chimh men kan i lawm taktak si. Nangmah sinah caan ka vun in pek ṭhan i farfar kha nangmah nih na duh ning tein na duh le hlasakter, na duh le ṭhaiṭha tuahter, hei ti pawl tuahter zong na duh ning tein nang sinah caan ka vun in pek ṭhan. Vung ka lawm kha. Siseh, ka lawm pukep. Ai, ṭhaiṭha kong cu chim hlah law, atu hmanh nih a kan zaih pah cang he comment tete in. Siseh kan i lawm. Capo zong kan vun sai pah hna lai te. I hla nih a dawi pah hau ti si request um caah farfar a vui hnihnak tuzan i kan ralkap hna le kan mipi hna caah na rak i kenmi fung hnihnak sa ding in vun in sawm ṭhan. Hung ka lawm tuk. Salai Sang kha a ka halmi kha vun leh ta ka duh. Love song hi ka uar dih ko nan khan na ka hal ca khan ka uar bikmi kha cu Un Hniang nih a sakmi khan kham hnu dawtnak timi hla kha a phuahtu kha Cung Lian Thawng mah hla kha ka uar bik ti kha hun chim ka duh. Tiksak hnga dingmi hi lungherh len ti hla ka duh timi hla si lai. Lungherh len ti hlah law, iang men zei kan ti hnga? Zun cuar inn leng cio hna val hawi mi zong kan dawt kan tinak bia an ka thlam cu ngai law zun ngei kan tuar hin hna lo. Ka dawt nang he ṭhen a fa hi ruah dai lo ing zan mang tiang in kan van ah kom rua lo thlang khun cu tim ko law thluachuah cung vanmi za he Vel he dawtnak bia ne kan rak chim lio ah khan vawlei cung bia phun za na rak tlin ko. Khatluk bia vial kha maw mang bangin an lo dih nun chung vial phai le awkin ka dawt nang he ṭhen a fa hi ruah dai lo ing zan mang tiangin kan van ah kom rua lo thang khun cu tim ko law thluachuah cung vanmi za he. Chim ko ning ka lungbia nang hi rak um hlah law hi tluk lungfah ngaihchiatnak vialte hi Kawl len zong ah ka hmu in ka tong rua hnga lo zeitiang hen kan awi pi la ka dawt nang he ṭhen a fa hi ruah dai lo ing zan mang ti. Ngiarlawn holh cun a ṭha ko ko an ti rua te. Ni lawm taktak. Far Bawipa nih pe ko seh. Ya tlangval hna hlak hla nih a dawi colh lai in ti kut zong a bengmi zong nan um lo. Lawmnak chimmi zong nan um lo. Lentecelhnak ah na kan hman cu si lem lo te. Ah, okay. Hoi lo. Zei ti paoh kha kan i cu amen si ko. Mi nih meithal in na kan kah zongah ready rak kan kap ko. Ready bakmi kan si. I tuzan hi kanmah nih kan ruahnak ahcun special guest zong um lo i minung hi vial nih hin na rak kan zoh lai timi hi kan rak ruat hrim lo. Zan caan ah tampi nih na kan zoh. Chawva balte cu ruah ning cun a chuak lem lo. Sihmanhseh a pe cia cangmi kan nau Biak Lian Lunghnam siseh, Bual Peng siseh nan cungah kan i lawm taktak kha vun chim lengmang kan duh ko. E Pukep he biahalnak ah kan vun kal ṭhan lai i 11 tiang hrawng hi cu kan vun i hne ko lai. Rak kan zoh ko u. ZTC cun minung nan tlawm nan tam ah kan buai lo kan ti lengmang mi phaisa pia khat hmanh a chuah lo zongah kan buai lo kan ti lengmang mi cu Pathian nih a theih. Kan meicaam te a mih lo dingmi hi kannih nih cun kan kalpi mi si. Rungtlang au thawng a alh cuahmah ko mi kan meicaam te hi a mih lo ding kha kannih nih kan i timhmi cu si. Bawipa nih theih. I amah balte a liam cia kan rak i khat te zan khat te kan rak mei te kan rak mih tak sualmi cu a ruang kha kan rak chim cang bantuk khan Dallas City ah NA annual meeting election tuahnak kan rak tuah ni cawn ning ni zan kha meeting he zei he si tikah kan vun ba deuh ve i kan rak tuah kho lo ka zong khan nawlnak kan rak tuah cang. Hi kan mei cang hi mit lai lo kan dam ko si ahcun pakhat kan um zongah pakhat kan i men zongah pahnih kan i men zongah si khawh chung kan ṭhu ko lai. Mipi tu nih thar kan pe lengmang ko ti kha vun nawl ṭhan lengmang kha kan duh ko. E pukep kha vun i ready law. Oh cun zel number tete pawl zong kha nan vun hmu rua lo tiah kan ruah i zel number tete kan lu cungah kan rak i tarmi kha a fian lo si cun kan rak thlah ko lai i 704 9 sorry 704 794 7628 ka kha Rungtlang au thawng i kan zel number si. Mah te khan na kut rak samh ve ding khan zel number a herhmi hna kan vun in sawm hna. Tuzan hrim ah rak samh ve ko. I pukep kha tu dothlennak ah zeitiang dah ka pekchan, zeitiang dah na pekchan, zei bantuk lungput dah ka pekchan timi kha kan vun theih dih cang hnu ah nangmah na chungkhar nih tah dawnkhaangtu um maw, zeitluk tiang dah an in support? Cucu zei ruang kan hal ti cun bia hal sawh men te a lo na tein family pakhat cio kan si cang si ahcun nupi le nih support nak tel lo, fale nih dirkamnak tel loin pa lawng nih dothlennak ah kan i tel kho lo ti cucu a fiang mi si. Tuzan caan ah kan zohmi zongah nangmah nih zeitluk hmanh in tangka lei zong in siseh, thlacamnak lei zong in siseh, a lamkip in tel i duh ko hmenh law pa na si ahcun na thaisung nu na nupi nih an support lo le an lung an tlinpi lo ahcun na kut kha na duh ning in na samh kho lai lo. Cu a fiang mi si. Cucaah ka zong han puket ah na chungkhar na nupi le nih zeitluk tiang dah support an in pek pakhat te. Cun a pahnihnak ah cheukhat Khrihfabu ah Khrihfa upa hna a simi chinchin cu ramkhel lei ah i tel tik le ṭukṭek i tel pah tikah khin Khrihfabu chung mipi nih an duh lem lo. Pathian hrai le Satan hrai cu cawh phung cu lo hei ti bantuk. Biaknak lei le dothlennak le ramkhel lei cu kalpi phung si lo hei ti bantuk tete khi donkhangtu tete khi Khrihfabu um tawn. Nangmah atu lio in na umnak Khrihfabu nih tah zeitluk tiang dah an in support i donkhangtu an um maw timi te pahnih kha vun ka let ta hmasa law cun hnu a herh ning kan kal ṭhan te lai. Seh ka lawm. E a pakhatnak ah ka vun in leh colh ko lai. Ka hi ka chung le hi ram le miphun ca i rian ka ṭuannak he vai ah atu lawng he a vun si lo e. A fawinak in ka vun chim lai e. North Carolina hin zeimawzat kan um i cu chung ah khin ram le miphun ca ti cu si lo i maka khua i khi Tidim, Falam, Mindat, Zotung, Matupi, Senthang, Thantlang hei ti bantuk a ummi cawhrup in a ummi dihlak ah khin chairman ka si. E saulak te hi rian ka ṭuan e aa thawknak he zeihmanh a um lo. Thawknak pakhat hmanh um lo. Asinain Pathian nih a ka zaangfah. Ka chungkhar ah rian kan ṭuanmi te khin a hram aa domhmi si. Dikhin rian kan ṭuan. I a caan caan cun bawlung chuih hi kan tuah. Mah vialte kha bawlung chuih kan tuah i ṭhutden cabawi a zapi te a herhmi vei vialte khi uh, motor khat in nifate hi ṭawan ka lak dih a zapi tein. Ruahpi sual an kan tlun tak dih. Kanmah chungkhar bak nih kan fim i kan ciap dih na ti peng khin rian khi kan ṭuan ne. Ka rianṭuannak hin cun ka chungkhar nih hin cun ka unau nih hin cun an ka support bak. Kei cu kaa khat men holh lo. Cun innchungkhar kha rian hi tampi in ka fial lo. Yati cun a thinhung sual lai an ti i. Vai keimah ṭuan te hin ka ṭuan ne ka herhmi tu khi a ka bawmmi tu khi ka chungkhar le ka unau an si timi khi a pakhatnak ah vun in let ning law. Cun ka Khrihfabu hi CCC hi an ka zaangfah. E Indiana kan i ṭhial ka hin nihin ni tiang hi hruaitu upa khin an ka chiah ve peng. Atu tiang hi a caan caan cun nunphung le zatlang chairman hei ti bantuk, cun building chairman hei ti bantuk ah khin an ka chiah i rian ka ṭuannak hin cun an ka support ngai. Kan Khrihfabu nih hin. I cun bochan awk cu ka tlak lo natein ka hi rian ka ṭuan cangmi hi luling in ṭuan khi ka a hmangmi ka si tikah khin ka duhnak he an ka theihthiam lomi khi zong te a um ngai tiah ka ruah. A ruang cu mana bia fine kan kawl tikah khin kei cu cian nawn in fai kawl ka duh i a caan caan cun kan Khrihfabu lila tu nih khin a duh lomi khi an um. E mah nih khin ka lungthin khi tam ngai khi an ka zorter. Ti khi a um. Okay. Rianṭuannak a khen mah te khi an ka dawt ngaimi pakhat ah chiahmi si CCC Khrihfabu nih. Manabia kan biakinn khi kum zeimawzat a ba kan ngei i cu chungah cun fine kan kawl i mipi he tiah kan thawhter hna i khi bantuk khi fak deuh in vun thawh le ṭan khi ka duh tikah mipi nih a rak duh lomi zong kha an um tikah khin mah nih khin rianṭuannak khi tam ngai a ka donh. E, a caan caan cun ka tha hi a zor ngai e, rian zong khi vun i din te hna zong khi ka lung a khin chuak ngai. E cu he pehtlai in atu i kan ram dothlennak zong hi hna ka hnawh ngai hna. E, NA support team lila zong hi hna kan hnawh ngai rua hna tiah ka ruahmi cu a bi in kan bi sual lai ti ka phan tuknak ah hin mi hi fom ka chawnh tuknak nain a ka huami zong an um kho men. Kanmah sport team lila zong hi Ziahticun rian kan i ngeih kan thawk cang hnu nu cu a bih bi hi kei ka rem bak lo. Ti cu kan si khawh lo cun ngol bak. Tha tein ka si khawh lo nak kha tuah bak al fawn lo tuah fawn lo ka fih bik mi sem kha rian ṭuan tu ah a ka dawn bik tu cu mak kha bantuk minung khan si. Pakhat hmanh al an al fawn lo i rian le pakhat hmanh an ṭuan duh fawn lo. Khi bantuk khi ka caah cun a har cemmi thil lak chiahmi si. Rian cu kan i khinh lai, an kan thim tikah kan i khinh lai i kan ṭuan awk rian kha cu a um bak timi kha fiang bak mi si. Tuan awk um lo ahcun rian kha i khinh phung si lo. Cucaah cun hihi an ka khinhmi hi ka ṭuan kho lai maw ṭuan kho lo timi kha mah meeting lio zong ah khan ṭha tein an kan thim lio ah khan ṭha tein ruah i ka ṭuan khawh ko lai ti lawng ah khan dai tein um ding si. Ka ṭuan kho lai lo ti ahcun thawh i chim bak ding si. Dai te um riangmang i a ṭuan kho taktak design um i pakhat hmanh tuah lo kha ka fih bik si ka cu rianṭuan ah. Mah bantuk nih khin tampi ka thazaang a ka zawrter. Kei cu fiang tein ka lo cu. Asinain khua khi ka ruat i ṭhan i mah ruang i vun ngawl taktak khi timi khi khua khi ka ruat i rian paoh hi ka vun i tlaih peng dih. Asinain thatho taktak in minung panga paruk kan ṭan i kan ṭuan si ahcun ka ṭhawng chin thluahmah. Ka chung le zong an ṭhawng chin thluahmah ma kha. Ka unau zong ka ṭuan hngami rian hi an rak ṭuan dih colh. Mah bantuk khi kei cu ka si ti kha vun chim ka duhmi si. Cucaah cun atu zong ah hin ka chim lengmangmi kanmah NA support team zong hi EC 70 kan um. Minung 70 hi vawleicung pumpuluk a hruai kho ding kan si cang. Vawleicung pumpuluk bak hi a hninh bak in a hninh kho ding minung dirhmun bak kan si. Asinain kan hninh kho lo. A ṭuan taktakmi cu 30 in a tanglei hrawnghrang khi mah hrawnghrang lawng khi kan si tikah 50 kha 40 kha zeidah kan tuah? Kei cu mah bantuk kha ka uar phun si lo. Timi te zong kha kei cu chim ka duhmi si. Ka ṭuan khawh lo cun kaa phuak bak lai i ka cu kaa phuak ka ti ko lai. Kaa phuak lai nan ka au kho ti lo. Khi bantuk lungput khi ngeimi ka si. Cucaah cun tu zong ah vun chim ka duhmi cu NA support team hi EC minung 70 hrawng kan si tikah hin zeitiang dah rian kan ṭuan khawh timi hi a fiang tukmi si. Kan zapi te hin active tein rian kan ṭuan a si ahcun vawleicung pumpuluk bak nih a kan celh lai lo. Khua tete cu chim hlah u. A pengtlang tete khi cu chim hlah u. Atu hin a hin bangin kan hin dih lai hih. Cucaah cun sawm kan duh ṭhanmi hna cu rian hi kan i khinh cio vek vek a si si ahcun biatak tein ṭuan hna usih. Kan inn kan lo rian hi kan theih ko na rawraw in an kan thim i eh tiah kan tlaih cangmi hna cu kan inn kan lo rian hi kan kaltak bak ding si timi hi kei ka pom ning si. Cun kei ka lungput zong si fawn. Kei cu makha ka lungput si. Macun hi rian ṭuanmi chung hin phaisa ka hmu lai timi hi a zeitik men ah a hram thawk tein nihin ni tiang rian ka ṭuannak hi a sau bak ve cang i phaisa ka hmu lai timi ruahnak hi zeitik hmanh ah ka ngei bal lo. Hi cu A ngaingai cun mah vialte khi rian ka ṭuan cang i nihin ni ah Hakha Kulun khuabawi zong i kum li ka peh cang lai i asinain hi chung hin laksawng fang khat men khi an ka pe lo. A hmaan ning te ti ka lo cun ka datsi man men khi vui khat men datsi i ṭheh ti zong an chim bal lo. EC ka ṭuan ṭi hawi le nih hin a vui vui khat men an chim bal lo. Zei bantuk i ka thabat i ka cawl ka cangh zong ah hin keimah le ka tangka te peng in si. Khi bantuk khi khi bantuk lungput khi kei cu a ngeimi ka si timi te kha pufung vun chim ka duhmi si. A hlei le hluak deuh zong ka vun chim sual i bia le lam a vun i phak caah zei kan ti hnga vun ka ngaithiam ko ti kha vun chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Tha diam, tha diam, kan i lawm taktak. Puke phe pakhat a kan zoh mi nih nan theih tuk ko lai na thei lomi pakhat nih cu ani cu aa biatak ah cu a thinhung mi lo e. Mah kha kha nan rak theih thiam bak a hau ngai mi si. Aa vun i biatak doh lai, a thinhung doh mi lo lai, a thinhung doh mi lo lai, aa biatak doh lai ba khan cun phundang ah nan rak ruat lo hnga ding zong kha vun in nawl cia kan duh hna i kan i lawm tuk Pukep. I Kan caan zong cu vun kal pah i donghnak lei ah kan vun kal pah hna lai i farfar kha donghnak hla fung khat khan a kan sak piak te lai i donghnak lei kan vun kal hlan ah ka hin update pakhat kan rak ngei ṭhan i Bawipa thawng le mipi thawng in Miriam LC Australia in dollar 100 na rak senmi kha tlamtling tein kan rak hmuh. Amah belte kan ngun keng hna nih a ruah zia kan thiam lai ding cu US ah a rak send anmah Australia kanmah CDF support team a dik a rak send ti kha kan thei lo i khazei a va send poah ah send mi si a kalnak a khat i Miriam ti si Miriam ti bi nu si lai tiah zumhnak ka ngei i silo le LC ti tikah an dawr min maw an farm min maw zong a si kho men i nan min lopi na kan rak chim sual si le kan ngaithiam law amah balte kanmah nih lawmnak bia kan chim khawhmi cu dollar 100 a rak sanmi tlamtling te kan hmuh. Kan lawm tuk. Bawipa nih nan rianṭuannak nan chungkhar ca thluachuahnak ah cang hram ko seh. Ram le miphun ca zongah thil ṭha chuahpimi cang ko seh ti kha rungtlang au thawng in kan thlacamnak si timi kha vun chim kan vun duh i Karlak ah vun chim vun tenh ka duhmi te a vun um i cucu zeidah si ti si ahcun atu i dothlennak kan kalnak hi kum thum cu a si cang. Kum li chung lei ah kan pet cang. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun a chawva kong kha cu um rih ko seh. A bik in atu Halkha khuachung ah cozah rian a ṭuan rih komi hi kei cu ka khuaruah bak nan har. Nanmah zawn lawng bak nan i ruat. Cuti kan chim tikah nannih cu nanmah cu ram thumnak pe nan um ko cu ral zong ah nan i hlat zeidah nanmah tham cu ram a zamtakmi a tliktakmi pe nan si ko cu tiah bialehnak um kho men. Zeimawzat te zong cu a hmaanmi a dikmi khi a lo men ko lai nan chimmi kha. Kan chim duhmi cu a liam ciami nanmah bantuk pawcawmnak ah hi ralhrang hna nih an tuahmi cozah rian an ṭuanmi chungin minung tampi nih an kaltak cangmi khi na mitthlam ah hei zoh ṭhan ti kha chim ka duhmi pakhatnak si. Ziah anmah tah hawi hlei in ma a ngei men si? Ziah anmah tah hawi hlei in miphun dawmi maw an si? Zeiruang dah an kaltak khawh timi kha na ruat bal maw? Zeiruang dah na kaltak khawh lo? Nangmah zawn lawng maw naa ruah? Kan ralkap kan hnulei cawn ning an i zan kan au zongah kan ralbawi pakhat nih a chimmi kha nan rak theih lai. Dalan ti ko sih a fawinak in. Ralhrang lei a ṭangmi nangmah na pawcawmnak a si zongah nanmah nan pawcawmnak a si zongah tu ralhrang uk lio i ralhrang nih uknak hramhram in an lak lio ah na ṭuan si ahcun ralhrang lei bawm in aa bawm in tiah kan in ruah cang hna khah ti kha mu. Rak i ralring cang u tiah ralrinnak peknak an tuah lengmang khah. Vui khat an tuah, vui hnih an tuah, vui thum an tuah hnu in an tuah lo ahcun nanmah a tangmi palh kha za a za si cang ti cu a fiangmi si. I tuzan caan ah a kan zohmi nan um lai tiah kan ruah. Nanmah te nih na kan zoh lo zongah nan chungkhat chungin an a kan zohmi nan um si ahcun nan u nan nau rak kan chimhpiak hram hlah u. Rak chuak cang hna seh. Bawipa nih teinak a kan pek lai i Thantlang dih in khuazei dah ra lai timi kha theih cia dih si cang kha. Khuazei hmanh kal lai lo. Halkha ra colh lai. Cucu a fiangmi si. Atu i US ram i khuakhat hnu khuakhat i kan hruaitu te nih an vah cuahmahmi tangka an lak cuahmahmi khi khuazei hmanh a kal lai lo. Atu i Hakha Thantlang kan Chinram kahdohnak vialte ah a kal ding lawng te si i Thantlang dih in next khuazei dah ra lai Halkha khuazei hmanh a tli lai lo. Halkha kan ti Halkha khuachung kah ding kan ti lo ralhrang kah ding kan timi si. Amah balte ral i dohnak ahcun kanmah lei zong nih khua chung inn zeimawzat hliam khawh a si. Ralhrang chinchin nih cun mipi e pi lo e Hriamtlai phu he phu lo he an ti ti lo. Annih cu an ṭihnak paoh, an duhnak paoh kha an kah ko lai. Kha tikah Kawl nih ma kawng tu theih, kawng tu theih ti si. A ṭha lomi, mi ṭha cung zongah, ṭha lomi cung zongah bom le kuan cu a rak tla te ko lai. Cucu a fiangmi si. Kan ṭih hna lo atu ah hin a cang dingmi a si kho dingmi khi ka chimmi si. Keimah pumpak ruahnak a si lo. I cucaah kan mipi hna zeitluk tiang dah timhcia na um timi hi kan hnulei kanmah kan Khrihfabu zong ah ka rak chim cang. Zeitluk tiang dah timhcia nan um cang? Bunker hna nan tuah cang maw? I dupnak hna nan tuah cang maw? Tuah lo a ngah lo. Nan tuah hau. Nan zam kan zam tak lai nan ti zong ah Halkha kan zam te ko lai nan ti zong ah nan zamnak ding hmunhma nan ei dingmi thilri zeimawzat zeitluk tiang dah timhtuahnak nan ngeih cang. Cucu a biapi tukmi si. Pasal, nusal, Halkha cu ka zam tak lai lo. Okay, kan i lawm, kan in upat hna. Na zam tak lo cun tah naa khamnak ding ah zei tiang dah eidin, i thupnak, i dupnak, vanlawng nih bom thlak tikah i dupnak ding ah zeitluk tiang dah timhtuahnak na ngeih cang timi zong kha hal lo awk a ṭha lomi si i i tim lo awk a ṭha lomi si tiah kei nih cun ka ruah. Cucaah Halkha khuachung i ummi nu le pa, u le nau hna, fale hna. Cu lawng si loin Halkha peng, mi e peng ti zong kan ti ko lai. Zokhua peng ti zong kan ti ko lai. Ummi u le nau, nu le pa, fale hna, zeitluk tiang dah timhtuahnak na ngeih cang. Cu ve bantukin atu kan khua, kan ram, kan peng le kan tlang caah ram thumnak a phanmi hna nih tah zeitluk in dah na peng na tlang na ṭanh? Zei Halkha mi hna nih Halkha zeitluk in dah na ṭanh? An ca hrangah zeitiang dah na chawva na pek cang? Zeitiang dah na caan na pek cang? Ti zong kha i hal lo awk a ṭha lomi si. I ka ṭuanṭi hawi zong nih vun ka ruat thiam law ka bia ka vun peh ko lai. Cucu a rauh hlan ah Bawipa nih a lung a kan tlinpimi si ahcun cu vialte cu a rauh hlan ah a cang dingmi si. Cu ve bantukin CDF Hakha kan ralkap hna nih kan ralbawi hna nih tlangtar an ngeihmi cu kan rak chim lengmang. 2024 kum thong hnih le kum li kum cu raltei kum siseh kan ti. Tu zong Bawipa thawng in kan tei hluahmah, mipi thawng in kan tei hluahmah. Kan ralkap hna an nunnak peknak thawng in kan tei hluahmah. Tuan deuh zong kan chim, kei vang zawn zong an lak cang. Mah din zeidah ra ṭhan lai? Cucu chim awk a ṭha lomi si. An tuah hluahmah lai, an lak hluahmah ko lai. Kan ralkap hna zong nunnak ngei ve mi an si bantukin an nunnak Bawipa nih a rem a ti si ahcun an nunnak zong an pek khawh ve mi si. Hliam zong a tuar kho ve mi ding an si. Cucu ral nih a kalpi mi si. Cucaah cun ramthum nak ummi a bikin kanmah Halkha peng, Halkha fa a simi nih kan ngaihchiah kan chawva in a caan lio te si i tim ko seh. Teinak Bawipa nih a rem ti kan tei tikah na tangka piak khat hmanh aa tel lo cun na ningzak te lai. Naa pharung te lai. Cu fiang mi si. Tuzan ah kanmah nih kan pekmi chawva in chim awk a tlak lo. Kan caan kan pekmi kanmah ca cu a tampi na tein kan ralkap hna nunnak a pemi hna ca cun chim awk tlak lo. Cu zong cu al awk a ṭha lomi si. Cucaah Rungtlang au thawng in a kan zohtu vialte, a kan zoh te lai ding vialte nih kan bia chimmi hi zaangfahnak tein rak kan ngaihpiak u law, rak kan tuaktak piak ve u law. Chawva a pe rih lomi nih pek khawh rak i zuam ve u. A pe cangmi hna nih pek chinchin rak kan zuam piak hram u. A pe chinchin mi nih pek chinchin khawh rak kan zuam piak u. Nan chawva tel loin kanmah ka i hruaitu tiah aa ti vemi hna nih zeihmanh tuah ding kan ngei lo. Kan tuah khawhmi a um lo. Cu ve bantukin kan ralkap hna zong nih an nunnak zeitluk in pe ko hmanh hna sehlaw na chawva ka chawva aa tel lo si ahcun zeihmanh an tuah kho lo timi cu al awk a ṭha lomi si. Zei ruang ah dah kan chim lengmang? A herh ning tluk in tangka a chuak lo. Pakhat te nawl kan in duhmi hna, a thomi hna, a pe cuahmah mi hna kan ti lo. One time payment a ngah lo, vui khat ka pek cang i za ngah lo. Vui khat lawng tlang kan au lai kan ti ahcun kannih zong i din i dai te um kan duh ve ko rakaw. Cuti kan ti si ahcun nan zuam lo cun i din ko ngat u rak kan ti lo, kan i din fawn lai lo. Kan zuam ruang a si lo i kan herh ruang le a herh ruang tu ah kan ti si. Kan tling kan tlak lo zongah au ti hlah nan ti zongah a herh rih si cun kan au peng lai. Chim ti hlah nan ti zongah kan ralkap hna nih an herh rih cun kan au peng lai, kan chim peng lai. Cucu kan i timhmi si. Kan ralṭhat ruangah si lo, kan fim ruangah si lo, a herh ruang tu ah kan aumi si timi zong kha tuzan ah fak nawn tein vun chim ka vun duhmi si. I kan duhsaknak a tam tuk ruangah kan sual kan chim sualmi, kan palh sualmi um si le rak kan ngaithiam u ti zong kha vun chap kan vun duh i Pukhep sin a caan ka vun pek hlan ah farfar kha ti zong na vun din cang i na dang a carmi te a vun cin pah cang lai i donghnak hla fung khat tein vun kan sak piak law biafunnak lei ah kan kal te hna lai. Pu Fung ka lawm tuk a donghnak bik ah sak a duhmi cu khan kham hnu dawtnak timi hla si lai i Facebook kan live hramthok in a lai dongh tiang a kan zotu nan cungah khan kan i lawm tuk. Sakate te vun phet se. Ah zalo se. Atu i Salain Sang nih na rak timi kha a dik rak kan ngaithiam. A liam ciami tlang kan au zan ah request tuah i a caan um ti lo caah khan kan rak sak piak kho lo i tuzan i a kan sakmi kha Salain Sang kan nau na si lai tiah zumhnak kan ngei. I atu i a sakmi hi nangmah i request na tuahmi hla a si maw si lo, a si lo ahcun ca vun kan let law a zei hla paoh a si na ti ko ah khan cun atu hi a sak ding te rak sak lai i zei paoh si selaw rak kan theithiam. Mi tampi he rianṭuanmi kan si cun kan nih zong computer le kan thiam lem lo. Nan cakuat tete kan rel sualmi a liam ciami na rak chimmi kha a dikmi si ko, keimah palh si, rak ka ngaithiam. Atu i a sakmi tu kha rak kan rinh piak ko timi te kha vun nawl kan duhmi si kha. Salai Sang kan i lawm. Farfar vun sak ngah cang. Hla kan request tu Salai Sang cungah khan kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Ni lawm. Salai Sang zong nawlnak ka vun tuah cang i farfar tu nih a nolh te hau lai. Keimah lawng nih cun ka tei men lai lo. I khakha keimah palh si. Pasal kan si cun ka palh cu ka palh ti bak ding si ko. I keimah palh si. Na kan ngaihthiamnak lai zong kan van nawl ṭhan. A zumh zong ka zumh. I na ka ngaihthiam lo si le minung pe ni si ve cun nang van nawl ṭhiamṭhiam. Si te. Capo pah, biatak pah. I siseh donghnak lei ah kan vun kal hna lai Pukep. Tuzan ah biatlang komhnak lei bantukin zeidah chim ding na ngaih rih lai? Na vun chim ding in keimah nih donghnak biacah bantukin maw pakhat nih te ka vun chim te lai i cu hnu cun keimah nih thla ka rak cam te lai i tuzan i kan program cu kan rak ngol te hna lai. Pukep kha nangmah. Siseh ka lawm Fung. Eh, tuzan caan ah a donghnak bik biatlang kam bantukin vun chim ka duhmi cu tutan ah kan i tinh bik kan i tinhmi kan tlangtar nan hmuh dih ciomi si. Kaa kip te zong ah kan chim. Cun nikhat hnu nikhat in Khrihfabu zong ah kal hnawh thluahmah le chimrel thluahmah le nawlpatnak tuah thluahmah si i kum 20 kum 2024 cu raltei kum kan ti caah rung operation hi kan i timh bikmi si. Cu chungah thil timhtuah awk tampi a um i raldohnak ah zapi te i bawmh in ral kha doh a si lai caah riahcaw chaw le va, riahcaw vaihlam a phunphun kha kanmah kha Vai a biapimi kan si caah cu chungah kan herh bikmi cu nan chaw nan va le nan dollar te hi kan herh bik ko ti kha vun chim ka duhmi si. E he tiah thazaang vun kan chuahpi u law ṭan vun kan lakpi u law atu hin timhtuahnak nganpi kan ngei i he tiah kan ṭuan cuahmah i heh tiah kanmah le kan si khawhnak zawn cio ah heh tiah ṭan kan la i kan rak ṭuan cuahmah i cucu a rauh hlan ah hin a tlamtlintertu cu a mipi nan si timi kha vun chim ka duhmi si. Cucaah cun heh tiah thazaang vun chuah u law hi kan zel hi nan theih ko hi. Kan zel lambar hi a thei lomi hohmanh nan um theng ti lai lo tiah ka ruah i hi kan zel lambar ah hin tlangau zan lawng a si lo. Zeiti caan paoh ah rung operation caah phaisa rak rawn khawh si timi te kha tuzan caan ah hin a donghnak lei bik ah vun chim ka duhmi si i tuzan caan ah minung pathum te kan si ko nain lungdong lo tein mipi nih nan kan zoh i phat te kan vun thawk ah ka tu zahnih leng hrawng nan vun si i ka lungtho taktak hi cu tuzan hi cu thongkua thonghra pei kan hmuh lai hei tiah ka vun ruah i nan vun it pah thluahmah i maw si maw zeitin dik si kan i ruah lo leng khan nan vun zor deuh le e sihmanhsehlaw lungsau tein a kan zohtu nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha vun chim ka duhmi si. Kan zel lambar hi nan vun hmuh dih ko i cucaah cun zeitik caan paoh ah rung operation caah phaisa rak rawn khawh peng si ti kha tuzan caan ah biadonghnak bik ah vun chim ka duhmi si. A kan zohmi vialte, a kan zoh laimi vialte mangṭha u, chunṭha dih u tiah tuzan caan ah chimmi bia ka vun donghter tampi ka lawm. Siseh, lawmhnak men a chimmi pukep a ṭha tuk. Ri zan caan si bantukin kan donghnak lei si cang ko caah keimah zong nih ka hin Samuel hram nih a kan halmi a si i rak leh khawh ka rak i zuam lai, ka palh lai tiah ka ruat lo. Zia ti si ahcun kan hnulei cawn ning an i zan i kan ralbawi nih a kan ṭhutpi zan ah khan hi hi question hi rak um cangmi si. C3 hi an sung maw zeidah lawh ti kha si. Atu tiang C3 hi media kip ah C3 ralhrang nih an lak ṭhan, ralhrang nih an pen ṭhan ti bantuk kha biavaivuan tampi a um. I cawn ning a ni in tuni tiang cu ni zeimawzat cu aa van i dang na tein C3 hi Bawipa thawng le kan ralkap hna thawng in a him rih timi te kha Samuel hram kha vun in leh kan van duhmi si. E cucu an humhim khawh ṭhannak hnga ding caah zeidah herh kan chim zungzal. Tangka herh, tangka in zeidah kan tuah lai? Meithal kan cawk ṭhan lai, zenthong kan cawk ṭhan lai. An ngei ko, an ngeih ko buin an ngeih ciami kha rinh awk ṭha lo, refill piak lengmang an hau. Cucaah a hleihluak zong in ngeih kan hau caah khan hi C3 tlang hi atu tiang Bawipa thawng in kan ralkap hna nih an humhim khawh rih. An humhim khawh peng nak hnga ding caah mipi nanmah keimah kutsamh kan hau timi te kha vun chim ka duhmi si. Okay. Zeihmanh pakhat le pakhat thin i hunnak um lo, pakhat le pakhat kan i capo biatak ti tu in kan rak chimrelmi kha si. Kan zapi tein kan i theihthiamnak caah khan tuzaan ah kan zohmi vialte nan zapi te cung kan i lawm. I hiti hin donghnak ah vun chim ka duh. Kan chim vuihra, kan tlawn hran hring, kan vun peh ṭhan lai. Rungtlang au thawng cu mipi a kan zohtu, chawva a petu, a dirhkamtu nan um ruangah kan au khawhmi si. Mipi nih kan kaltak sawh hlah u, kan dirpi peng ko u. Rungtlang au thawng na kan dirhkamhmi cu kanmah na kan dirhkamhmi a si lo cucu a fiang i kan ralkap hna nan dirhkamhmi hna a si ti kha al awk ṭha lo. Cucaah Kan tei hlan lo chung te hi rak kan dirhkamh u law kan ralkap hna sinah hin nan chawva, nan caan, nan thlacamnak in tha rak kan pe peng u, rak kan dirhkamh peng ko timi kha kan van chim duh. Nangmah keimah Laimi simi, Halkha fa simi, Hakha peng fa simi vialte nih kan dirhkamh lo ah aho AA le miphun dang nih an ra lai in a kan dirhkamh lai lo. A chuhtu in tah a kan chuh lo ah kanmah kan i dirhkamh lo ahcun. Cucaah cun kan zapi tein lungrual khawh chungin rual khawh zuam kho hna usih. Kan ruahnak aa khah khawh lo zongah teinak kan duhnak hi cu aa khatmi si ko. Kan huatmi ral hi aa khat ko. Kan dohmi ral zong aa khat ko caah kan lungthin cu a si khawh chungin fun khawh i zuam ko hna usih. Kan lungthin kan i fun khawh ni kan Chinram, kan Lairam, kan Halkha, kan Halkha peng kan ser khawh ni khi si ko. Cucu lungrualnak i a phichuak, teimaknak i a phichuak cu si. Ti zong kha vun chim kan vun duh. Cu ve bantukin atu ra lai dingmi thla ni 17 ni 18 si ko rua ti ka ruah ka van i palh sual ka ngaithiam law mah zan zongah tlangaunak kan ngei ṭhan lai. Poster kan rak phuat ṭhan lai. Rak kan bawm ṭhan u, rak kan dirkamh ṭhan u. Kan chim cang bantukin kanmah na kan dirkamhmi cu ram le miphun a dirkamhtu nan si. Kan ralkap hna dirkamtu nanmah nan si. Ram teinak ding caah a tawlreltu nanmah nan si. Kannih cu a min tein tlang kan au i mipi sinah kan thi daih lonak hnga ding caah kan au sawsawh menmi si. Cucaah mipi hna kan in bochan ko hna. Cun a ra lai ding ṭhanmi ṭhiamṭhiam ni 23 ni khi kan unau hna a simi Cinkhua hrinsor hna nih tlang a kan aupiak lai. A bik in Cinkhua hrinsor vialte thla ni 23 ni zan ah pel lo tein na caan rak pe ve hrim. Na chawva zong rak sam ve hring. Na peng na tlang na dirhkamh zong si, na khua na ram na dirhkamh zong si, nan miphun na dirhkamh zong si, na khua na ram na dawt zong si. Cucu al awk ṭha lomi si. Ram le miphun rianṭuan timi cu Pathian rianṭuan pakhat a si timi kha kei cu ka kalpimi si. Cucaah Cinkhua hrinsor vialte pakhatnak bik ah kan in sawm hna. Cu lawng si loin Cinkhua hrinsor si loin Cinkhua cu a pengtlang in a dirmi an si ve. A pengtlang in a kalmi kan si cio hna tikah Halkha peng paopaoh nih mah zan caan ah khin kut rak samh cio hna usih. Dirhkamh ve hna usih. Cinkhua au zan ah a dang nih dirhkamh hna usih. A dang pengtlang au caan ah a dang nih dirhkamh hna usih. Ti ti lo i kan kal lo si ahcun kan ṭhawn ding tluk in kan ṭhawn lai lo i kan tei ding caan tuan deuh tuk in kan tei kho lai lo timi kha cu al awk a ṭha lomi si. Cu zong cu vun cah kan vun in duhmi si. I Kan chim lengmangmi cu Hakha, Hakha kan ti tikah Hakha peng kha aa tel dih lengmang timi kha kan vun nolh duh ṭhan. Zaangfahnak tein nan ruahnak bi tuk timi te kha cu rak kan ṭial piak sawh hlah ti hlah u. Kan ruahnak zong a bi kho men ko. Natein kanmah nih kan au duh taktakmi, kan i timhmi le kan kalpi cuahmahmi cu a Hakha lawnglawng kha a si hrimhrim lo. Hakha peng in chungah aa telmi cu Mi E peng, Zokhua peng an i tel dih. Cucu kan au lengmangmi si. A dang lei tu in kan ruahnak a ṭha lomi a um si le ca in rak kan kua rak kan chim hrin u. Rungtlang au thawng nih zeitik paoh ah open kan si. Question tete zong rak kan tuah u, kan in leh khawhmi hna kan in leh hna lai. Cun special guest kan sawm hna tik zongah ṭha tein ca rak ṭial u law biahalnak te rak tuah u law i soi caan si ti lo, i thlanglamh caan si ti lo, nang e kei e ti caan a si ti lo. Cucaah cun lungrual tein tlang kan aunak zongah au ṭi hna usih, comment zong ṭha tein i pe hna usih. Kawl nih a piuh tabaw tu in i chim hna usih, a piat tabaw si loin sual i phawt lei tu in si loin pakhat le pakhat i remnak le remnak lei tu kan kal hna ti zong kha donghnak bik ah chim kan vun duhmi si. Kan i lawm tuk tuzaan i a kan zohmi vialte le kut a samhmi kan u kan nau hna Bawipa nih taksa thlarau damnak in pe hna seh. A ra lai dingmi cawn ninga ni zan zarhpini zan ah ton ṭhannak caan ṭha kan pe ko seh timi kha kan biadonghnak si selaw thla kan vun cam hna lai kan zate. Zungzal in dong loin damnak he lam a kan hruaitu kan biakmi Pathian Bawipa hmasa bik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Na dawtnak na vel a ngan tuk ruangah Bawipa Pathian rungtlang au thawng hmangin Bawipa ramkip khuakip ramchung ramleng Bawipa hi zum chungah tuzan zongah na kan ton thar ṭhan i zeitindah kan ralkap hna caah chawva a chuah khawh lai i zeitin in dah moral lei in lungthin lei le Bawipa thazaang kan i pek khawh lai i Cu lawng si loin Bawipa Pathian mipi hna sinah kan nih nih na fale nih zeitindah ram le miphun caah a herh zia hi kan chim khawh lai, kan rel khawh lai tiah timhtuahnak kan ngeihmi cu tuzan ah a tlam na tlinter. Sihmanhseh kan nih kan unau rual ṭafa rual he kan zoh hmenh Bawipa Pathian kanmah kan min hmenh ṭha ṭhi in aa ṭial kho lomi kan si ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian tuzan i kan chimmi vialte hi kan ram le miphun ca le kan ralkap hna ca siseh tuzan i a kan zohmi hna caah Bawipa Pathian ruahnak ṭha a chuahpitu le Bawipa lungthin moral lei ah thazaang a pe khotu le ram le miphun ca a ṭhahnemmi um cia cun nang nih thlua kan chuahpiak law Bawipa thlaici keuhtertu dingah Bawipa nangmah kan in sawm. Tuzan i Bawipa a kut a samhmi kan nau le hna sin ah seh, a liamcia i kut a samh ciami vialte sin ah seh, Bawipa Pathian Jesuh Khrih na min in thluachuahnak kan pek hna. Nangmah nih taksa thlarau damnak he lamhruai hna law pawcawmnak caah an kawl an hawlnak vialte zong a khawh pemhter ko hna tiah thla kan cam. Bawipa bikin nunnak a pe cangmi hna Bawipa Pathian nang nih an chungkhar khar an mitthli hnawhpiak hna law hi an nunnak an pekmi thawngin chungkhar hna nih ngaihchiatnak le thazaang dernak si loin Bawipa ram le miphun ca thazaang an chuah chinnak ding ca cang hram ko seh ti zongah thla kan cam fawn. Cu lawng si lo atu lio ah Bawipa Pathian ralram ah ral atu cuahmah mi ralram a kal lo i Bawipa Pathian an umnak hmun ah ral a do cuahmi hna ca thla a cammi hna kan ralkap hna siseh Bawipa Pathian ramchung ramleng mipi kan ralkap hna ca thla a cammi hna siseh Bawipa nang nih damnak pe hna. Teinak zong pakhat hnu pakhat na kan pekmi kan hmuh tikah Bawipa kan i lawm. Cucu kanmah thawng in si lo, Bawipa nangmah thawng in si. Cucaah atu a tang rihmi kan ral hi kan tei khawh nakhnga ding caah mipi rak kan hmang law Bawipa nangmah nih chawva na kan pekmi chawva rak kan hman piak law cuticun tlamtling tein Bawipa pahriam le nam lei ah siseh a zei lei kip ah Bawipa tlam kan tling khawh nakhnga ding caah nangmah kan in sawm ṭhan. Tu zan caan ah zan caan a si bantukin Bawipa Pathian kan aunak kan i din ṭhan lai. Nang nih damnak rak kan pe law thaizing na khuaceu dawh hna zong dam le lawm nih kan phak cio hna i nangmah sin ah lawmhnak bia chim ṭhan mi le atu ra lai ding meaning a zan le zarhpi zan zongah Bawipa kan i timtuahnak program vialte nangmah kut cungah chan in Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan in zaangfah nawl in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Ni lawm. Zate chun ṭha u, zan ṭha u. Hmaizarh kan i tong ṭhan hna lai.